Diolch yn fawr iawn i chi gael ymddiheuro ar y dechrau fel hyn. Mae fe'r mad midget wedi diflannu a sy'n awr yn ôl. A dos neb wedi weld e. Wei! Siwmai Ron? Siwmai Ron, wir. Rai, fi'n gwybod bod e'n gwestiwn twp i ofyn. Ond beth wyt ti heno? Plymer. Ron, mae'n hollol amlwg beth o dwi. Jiki, gwybwy. Rai. Jockey. Fel ti'n gweud, Ron? Jockey, fel ti'n gweud. A ble mae'n y geffil di? Pwy geffil? Os ti'n gwisgo fel yma, mae'n cael ceffil. A, wel na snag to, ddim geffil o fi. Ddim geffil? Ddim geffil. Pam? A lle ddim reid o. Wel pam ti'n gwisgo fel yna te? Wyd fel Jockey? A, the Jockey. Jockey? Jockey, na ti. Yeah, yeah. Wel, apprentice Jockey rwy. O, wrth gwrs, mae hwnna'n esbonio popeth. Wrth gwrs i fod e, na ti'n dod i arfer a'r dillar gyntad fel, a silks fel mae'n gweud, right? A'r whip. Ti'n gweld hwnna fanna? Ti'n gweld y whip na? Mae fwy o gig ar y whip na fysi ar y tŷ. Natural, meddwl di, ddwy. Fi natural i reido. Na union eiriau fe pan welodd e fi'n reido yn y desert. Yn y desert? Yn y desert? Desert. O ti'n reido yn y desert? Right. Arab o dde? Age, Cymro dde. Na Gerdyn, y ceffil. O, nage, camel. Camel? A pam oedd e'n meddwl bod ti'n natural, de? Rai coesau na. A siarp yn berffet, fe fe. Perffet! Stop it, i ddim hwch mewn pasej ar hynna, gyfoi. Ond allan ni reido i lawr y pasej, allan ni, he? Point? Wyt ti'n dal i feddwl bod dyfodol i ti fel jockey, te? Allan ni fod yn lester ffagot arall, fe ddim. Wel, dangos i ni, te. He? Dangos i ni. Wait, lawr. He? Lawr, fel cyffin. O, na, rai, dwi ddim yn... Hei, Ron. Ie? Wyt ti ddim yn meddwl dweithio i, na ni ddim helpu dy fet, pa ddod o ef mewn cyfyngder? Wel, na, ond dwi... Rai, te, lawr. O, rai. Rai ti, dim an, lawr, come on, come on, rai ti. O, rai, ond dim ond i helpu mate, rai? Rai, good boy, good boy, good boy. Rai ti, rai ti, rai, come on, rai ti, rai, lawr. Wedi hwn iawn? O, ti fel mil rif yn gwmwys fyna. Ond am un peth, cadw dy bend straight. Rai, ti'n rai fyna? Mae hyn yn dwp, rai. Ond cadw dy bend straight, ti'n rai blinkers arno ti, cadw dy lawr fyna. Ti'n fara nawr? Odo. Rai, lan o ni, hup! Rai, mewn i stôl, stemme, stemme, mewn i stôl, rai, whoa, whoa, whoa. Wel, farchog fyddaw gwrol. Ti'n fara, Ron? Odo. Rai, gee up y sketch nesaf. Go on, go on, come on.